Moi khan tinjon tu hoile best student goes to these three. Especially maiki khan yate aul tu pauri de. Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu moi khan ekdam khushi din ase. Moi khan student last farewell la picnic jabo kena ready kurina ase. Sai thakibi, aro end tak video skip nakuri kena sai thakibi, first koi dia ase. Aro aji moi khan jabo la sathi khan ready kurina ase, moi khan etia first etu dekhai dibo. What about you? Aji to ki ko, khushi la din bi ekta, aro blessing la din bi ekta, ami khan music student khan major te, aro aji moi khan enjoy kuribo. Isor ba ami khan la opor te guide kuri di kena, ami khan bi prarthana kuri thakibi, aro aji ami khan la music student February la aha la, aro till November tak ami khan la opor te guide kuri dia, bimar simar nohoi na. Etu bi Isor logote thanks di ase, aro etia aji ami khan picnic khabo kena planning kura ekta enjoy aro ekta memory ekta karne banai di ase kena. Aro sob te etu bi janai dia la kotha aro. Ami khan bi etu view kuribi, video ke aro notun ase koile subscribe kuri dibi etu channel te, aro na like, share kuri dibi. Moi la YouTube channel bi ekta ase, khuli na ase, Yanlong Konyak thakibo, aro tate moi la cover song bi thakibo, official song bi thakibo. To ini ami khan bi moi la YouTube channel te Ayaan, AYAAN KONYAK Konyak ena likhibi, ena hona share kuri dibi, aro like, subscribe, share kuri dibi dei kona, moi la video ke bi ena saibi dei kona, sob te request kuri, thank you. View khan bi dekhai dibo. Aru yate ase sathi khan, moi khan kiman jon jabole ase. Ayo, video loi ase aro. How are you? Fine, fine. I'm fine. Keneka ase? Mane, moi khan picnic jabole ekdam khushi na, ekdam morom na, kena type te ase? Khushi bi ase, aru olop dukh bi lagise. Aru etu picnic kha tu last ase na, etu karne bishi khushi bi paise, dukh bi lagise. Okay, thank you. Guys, etu ase moi khan loi jala saman khan tu dikchi khan, dikchi aru etu chawal ase, sabji khan. Ahibo, gari rukhi rukhi na moi khan tu etia amoni ase. 8 baji jabo koi, etia 9 baji tak bi pahunchi jaise. Here. Manu Ukhrul Foundation Town. Moi aji etu Stone Park la details khan sob dekhai dibo, view kena ase, aru jaga khan kena ase, etu sob jaga khan pura dekhai dibo. Etu video skip nakuri na ekdam bhal hoina na interest para one by one, one by one kurina sai dibo kurina etu kuri dise. Eksa uthai na gari ahi ase etia. Gari te duse. Jai ase moi. Etu moi rasta te rukhi na ase, tent khan ase. Dukan te saman khan rakhi na. Etu ase Longwa, etu Chandla kotha para, aru Stone Park. Jaga khan sabo bole pare. Etu tu parking place ase etu. Gari khan parking koro yate. Etu parking jaga te ase etu bi. Ekta view point nisna ase etu bi. Etu la view. Sabi. View etu ena ase. Number likhi na thaka. Etu number te contact kura paribo. Etu land owner khan la contact number ase, tate dina ase koina etu koi dise. Etu ase entry jai ase. Koa nisna video tu hoile bishi lamba bi hobo pare, hoile bi olop bhal pra aro skip nakuri kena etu video, aro etu moi la channel te notun ase koile toh subscribe kuribole napahoribi. Aro share, comment kuribole napahoribi koina etu koi di ase aro. Aji la video toh ena pura moikhan last music student 2024 la music student etia farewell picnic nai ko, farewell picnic ase na, etu karne sai thakibi last tak, enjoy kuri thakibi aro ekelog te enjoy kuribo. Etu karne olop last phale, olop December phale toh ekdam sob bloom hoi jai na, hoile bishi sundur hoise. Visit kuribo mon jai koile toh December phale na, December phale enaka visit kurile etu bishi bhal bhal ase. Etu karne ekdam visit kuribo mon jai koile toh December phale etu bishi, bishi best time, best season ase. Etu ase stone, stone pra pura pathor dangor dangor enaka rakhi na ase. Aji bi manu ahina ase naki etu karne. Aji bi manu nishina ase. Aru etu tu rest camp nishina bi ase. Wow. Bishi bosti banai na ase. Etu khan flower ase, etu flower. Etu eman bishi bhal ase. Etu la land owner pra toh moikhan ke kiman jon music student ahe, etu khan toh ekdam free pra nijor la jaga nishina loi lobi, nijor la jaga nishina bhabna kuribi koina hodai eneka koi moikhan ke. Na moikhan ekdam bhal pai eneka ki jaga khan bi. Nishina bishi thanks. Video sai na paise koile toh land owner, bishi thanks. Toi ke etu koi dia ase. Aru toi ke Isor pra toi ke lamba jiban rakhibi. Aru Isor pra toi ke blessing dibo de koina etu koi dia ase. Aru bishi khushi loise, moikhan thik pra enjoy kuri loise, moikhan nijor la jaga nishina, ekdam nijor nijor la jaga nishina eneka moikhan toh enjoy kuri loise. Mane bishi thanks koina etu koi dia ase. View bishi bhal ase aro kun bi hoile bi ahibole toh free ase, kun hoile bi ahibo pare, eneka ase. Aru ki jane, ajikali toh free pra jai ase, kali porsu ki jane. By chance, sob manu pra jani loise koile toh, yani, nai ni, bishi nohoile bi entry fee khan toh lobo bi pare, etu toh kobo napare, moi guarantee kobo napare na. Eneka hobo pare. Bishi bhal. Hello guys, etu moikhan log tra mara toh moikhan sob manu la bi, moi sob bosti la alag alag thake na. Etia yate ekta Yanjing manu ase, etu karne tai ke moi, moikhan bosti khan kena mare, etu olop hekai dibo. Ena hoina moi jun mara bole ase. Moikhan first toh ena mare. Etu wala alag ase, hoile bi moikhan etu chutu khan marise koile moikhan nai mare. Ekjon pra marise koile toh na. Etu ke ahibo, etu wala ke, left wala ke na. De, ena ahibi de. Moi left ketia mare, etu time te maribi de. One, two, three, go. Ketia bi maribi. Na. Na, aste aste speed up. Asol toh etu para bi aru next step duita ase. Duita step thakibo. Hoile bi etu wala toh ni next step jaise koile tai khan toh nabujibo. Moi para marile tai nabujibo, etu karne iman te rukhi ase. type te ase, weather toh bishi kiba thanda type te ase. Aro summer te bi eneka thanda ase, aro winter te toh. Isle chaile toh ekdum bhal. Moi FB te kiba khan WhatsApp khan te bishi dikhi ase etu pathor yate khicha la. Bishi bhal ase, etu toh manu para bana la ase. Aro sobse bhal toh etu ase. Sabi na. Pura sapa pani. Clear water. Bishi bhal ase. Etu ekta corner side te ase. Ekdum corner, olop corner type, corner side te. Age la etu ase choka la tingki. Hey, so sorry guys, yeah. So sorry. Yeah, no. He's from Bangtan and he's from Chuyo. And then one main part. One main ki ase koile etu ase. Main tu ki ase koile etu hobo mohan ye. Etu ase. Mister Nokpang, Nokpang ase tai etu, suna, kiba bhas, Nokpang na? Nokpang. One Eastern Connect la ase. Aru pare camera, aru kiba khan, aru local, local pani anytime available. Pehle last kari ase. Etu purana purana photo. Everything is available here. Mohan yate ki pani karne ki thora na, aru khuri karne ki jolao na, ki kotao nai. By chance khuri nai bole chungkur yate ase, chungkur te jabo. Aru yate ekta sadi ase. Jio. Jio para ase. Aru tai toh hoile etu land owner khan la ghor te thaki tai. Same. Pani anytime available, photo, purana purana photo khan aru sabi. Ekdum ghor nisna he rakhina ase tahan. Etu toh main, one manu ke main toh etu ase, etu duita ase. Etia sadi khan osor te jabo etia. Sadi khan dekhai dibo. Kina kina la, kina kina ase koina. Aru mohan tate para ekta bacha aina ase. Etu aki la tai la ghor la bacha. This one, but this is village. This is town, no? Hello. Nice, nice. Hey, piano baby, so sorry. So sorry, guys. So sorry, guys. Guitar, sitar. Gana kura khan ase etu karne guitar khan bi pura laina ase. And here, sabji, sabji wala khan. Awi, tara nam toh Awi ase, Awi, Yanching, Awi busti para ase. Yanching para ase. Yanyu, and Chuyo, Arunachal, Tala, Nako. Ekdam interest para kam kura ase. There again. Etu tu again. Kokai ekta ase, tate toh mangso la. Pura mangso la risk tai ke dina ase. Mohan major te sobse dangor kokai. Ekdam respect kurina rakha kokai ekta ase. Respect, respect sob kurina rakha la. Etu mangso la etu pura etu tu tai ke dina ase. Etu ase Lainong area para ase etu. Sorry, sorry. Aru yate ekta mohan la assistant monitor. Assistant editor ase, tai Sengha Tangten pra ase. Sai thakibo tai, tai la channel bi thakibo, YouTube channel bi. Tai la channel bi subscribe kuri dibi. Moi link description te di dibo. Aro here, etu bi Bosong te meet dikhise, Bosong te last video te bi ekbar dikhise, tai la channel bi subscribe, itya tak subscribe kura nai koile tai la channel te bi jai na subscribe kuri dibi koina etu koi ase. Napahoribi. Tui ki koa ase napahoribi. Hey, etu video sa manu tui ki koa ase de napahoribi. And here, store room ase. There everything is available. Tissue, nimok, sabji, sabi. Etu khan sob available ase. Etu karne booking kuribo lage. Booking kurile toh etu khan chamus, moikhan ghor para ek piece saman tak bi loi na ahibole kam nai. Etu pura sob available ase. Sabi. Even khuri phatabole axe etu bi rakhi na ase. Even gas bi ase. Gas bi anytime booking kurina ahise koile toh, ki hoile bi moikhan ki bisarise sob pai jabo. Ene kiba khan yate dangor dangor party khabo hoile bi pare etu. Cha khan rakhibole, thanda rakhibole. Oh, thanda rakhibo, gorom rakhibole etu khan sob thakibo. Loha katiwala tak bi ase. Alu cutter. Moikhan booking kuri loise, tahan te contact kuri loise koile toh moikhan ghor para ek piece saman tak bi loi na ahibole kam nai. Sob available ase. Mehnat para kam kura ase. Yate aro ekta ama ahina ase, moikhan monitor la ama ase. Tai bi monitor lobole aha time te tai bi moikhan te eklot jabo paribo, abi eklot jai jabo koina moikhan ena loina ahina ase. Etu toh sir, moikhan la sir ase, moikhan music student la sir ase. Sir, tu etu picnic ahina tu kina feel kura ase? Bishi khushi paise. Etu khan eman ek saal pura puri eneka jama kuri thaka, moikhan study kuri kena aha toh. Aji toh moikhan ena enjoy kuribo, free time hobo koina. Pura time Isor pra eneka dia nimite moikhan bishi sob khushi paise. Okay, thank you, sir. View, wow, masti. He is from Chuyo. Hi koi dibi na. Hello, guys. Thank you. Bishi bhal ase. Especially maiki khan yate ahibole napahoribi de. Camera, aina, bishi dangor wala aina rakhi na ase. Hoile bi olop dikdari hoto light karne olop dikdari ase koina dikhi ase. Then this is dining room na ko. Etu eneka ase, glass para banana ase. Pura local, local. Wah. Ajikali etu khan toh aro dikha bi nadikhi. Moikhan la ghor para bi etu ke log mati. Log para banala ase etu. Hoile bi bishi aram ase aro saile bi ekdam shining sabi ro. Eneka bhal ase, eneka moja. Bishi bhal ase. Aru toh hoile olop thanda lagise koile toh rati khan yate camping khan ahibo koile toh yate jui sui cholai na yate bohibo pare. Pathor. Tate flower lagai na ase, tate flower dangor na, flower dangor ase, bishi sundor dikhi bole. Hodai ahi thaki manu khan etu te sabole. Moi bi yate na age te bi eneka bishi jabole mon ase etu nisna. Pongjo pare ase aro aji last moikhan picnic toh yate khabole ahibo koina moikhan. Jaga pura free ase. Eni by chance tuhan dur para ahibo. Ena jaga khan sabole ahibo koile bi pare. Eku doubt nakuribi. Kintu age te gate te likha la tu contact number te call kuribi, booking kuri lobi. Manu bishi rush ase na ajikali, etu karne olop advance booking kuribi, booking kuri kena. Yate booking kurise koile toh hoile tate taxi khan ki lage, moikhan ki lage sob pai jabo. Etia toh bloom, iman bloom hua nai, iman ola nai flower. Alag alag ase. 2000 years later.